Wel, dydd Llun oedd hi'n diwrnod arbennig iawn I ni yng Nghymru. A fi'n gwybod bod chi wedi bod yn dathlu yn yr ysgol, achos mae Cadi a Gelli wedi bod yn dweud wrtho fi. Cadi, beth o'ch chi'n dathlu dydd Llun? Dydd Gael Dewi. A sut o'ch chi'n dathlu? Beth o'ch chi'n neud yn dosbarth chi dydd Llun? Bwyta ffigur y man a dansio gwerin. Wel, byddai fi'n licio dod i'r ysgol os o'n i'n cael treulio'r diwrnod yn bwyta picker ar y man. Blasus iawn, a wnaethon ni gael cawl cennin I de hefyd, felly gafon ni dydd Gwyl Dewi special iawn. Wel, o'n i'n meddwl ar gyfer ein gwasanaeth ni wythnos yma, y byddai ni'n edrych chydig ar hanes Dewi Sant. Roedd Dewi Sant yn byw yn Sir Benfro. Yng Ngorllewin Cymru, tua 1400 o flynyddoedd yn ôl. Roedd yn caru Duw, ac felly roedd yn caru'r pobl o'i gwmpas. Fe ddechreuodd fe a grŵp o bobl eraill roedd yn caru Duw, cwrdd ac yna byw gyda'i gilydd mewn lle o'r enw Glyn Rhosyn. Ac fe ddaeth pobl o bob man I ofyn eu cyngor a gwrando arnyn nhw a Dewi yn enwedig yn siarad am Iesu a chariad Duw. Erbyn hyn, ni'n galw Glyn Rhosyn yn Tŷ Dewi, oherwydd dyna lle roedd Dewi Sant yn byw, lle bwch chi wedi bod I Tŷ Dewi, dinas lleiaf Cymru. Roedd Dewi eisiau I bobl Cymru bod yn ffrindiau gyda Duw. Ac fe deithiodd o amgylch Cymru yn dweud wrthyn nhw am Iesu, a'i faddeiant, a'i gariad. Roedd pobl yn Lloegr yn dweud wrth Dewi, mae rhaid I ti dod yn rhan o'n eglwys mawr Saesneg ni. Ond fe wrthododd Dewi gan ddweud na, ni am fod yn eglwys Gymraeg ar gyfer pobl Cymru. Dyma pam Dewi Sant yw ein nawdd sant ni yma yng Nghymru. Mae yna frawddeg enwog, dywedodd Dewi, a dyma fi. Byddwch lawen, a chadwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain, a glywsoch ac a welsoch gen y fi. Credwch yn Duw. Cadwch eich ffydd. Wel, Dewi Sant wedi dweud wrthyn ni gredu yn Duw, ond hefyd I wneud y pethau bychain. Mae'n bwysig bod ni'n credu ac yn gwneud. Bod ni ddim jyst yn credu mewn cariad Duw, ond bod ni'n dangos cariad Duw I rheina o'n cwmpas ni hefyd. Allwn ni mynd I weddio. Chi'n mynd I weddio gyda ni? Ni'n mynd fel hyn. Ian? 2, 3. Diolch am Gymru a diolch am y iaith Gymraeg. Amen. Amen. Da iawn, Cadi. Newn ni weld chi wythnos nesaf.